Паян Василий Чапаев ҫуралнӑ кунӗ. Мускавра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем ҫак кун тӗлне Сокольники кану паркӗнче йӗлтӗр чупӑвӗ ирттернӗ. Пирӗн ентешӗмӗре халалланӑ ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Регионсем хушшинчи ӑмӑртӑва тӗрлӗ ӳсӗмри 180 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чи кӗҫӗн йӗлтӗрҫӗ 5 ҫулта, чи асли 74-ра. Малтанах старта чи кӗҫӗннисем тухнӑ. 2 километр чупса мала тухма тӑрӑшнӑ вӗсем. Хӗрарӑмсем те ҫак дистанциех парӑнтарнӑ. Пурне те Мускав облаҫӗнчи 15 ҫулхи Надежда Турбина тӗлӗнтернӗ. Вӑл хӑй ӳсӗмрисене ҫеҫ мар, чылай аслӑраххисенчен те ирттерсе мала тухма пултарнӑ. 4 километрлӑ дистанцире вӑй виҫсе арҫынсем хушшинче Канаш районӗнчи Александр Васильев пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Саратов облаҫӗнчи спортсмен финиша кӑшт каярах ҫитсе кӗмӗл медаль тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чыслама Василий Чапаевӑн мӑнукӗ Аркадий Чапаев килнӗ.